Yeah. From la vesi singayenza umbuzo. Ingcelo leya. Eqinisayo ethi ukuba uThixo yes. Yaye uyozikhapha kuthi bese kufile. Unobangela bathi asingombuzo akukho question mark ngapha kula vesi. Amen. Kufuneka sifundayo nathi siqiniseke ngayo. Kuba ithi ukuba uThixo wethu usikhapha kuthi bese kufile. Nanifukulelwa ukubakho kwami. Abe reformed. Amen. Yes. Yeah. Khalo beyompazamo. Phambi bandifike apha bawuthi yes. Ubekho apho beqale ndayakhona. Kodwa uThixo andibonisa uba le ndawo bendizaya kuyo asiyi ndawo le. Eyona ndawo le ndikuyo namhlanje. Amen. uThixo ke wandibonisa izinto ezininzi. Ndibulela ke uthando lwenkokheli yethu uBishop. Ngoba kuthi kanti iqala unyaka ndibalapha. uThixo wandenza uba ndinakalelwe imoto. Kodwa athi inkokheli mandiyeke imoto kule ndawo ime kuyo. Ndiqhubekeke nalomngcwabo besiya kuyo. Amen. Enye nenye sawubona. Kodwa eneneni uThixo uyenza. Andifuna ungatsho ukuba masimthembe uThixo. Yaye siqiniseke kwindawo esikuyo. Amen. Yathi xa indlela ndingayazi uba injini yami xa yayigqabhukile siyoncuba usisilungiswa klasi entsholomo engqushwa. Kanti imoto inewarranty lonke xa ndiyilungisayo ndiyisevisayo kanti imoto amagama afana. Yathi kanti inkomo hayi noma uShungu ngicela ngithandazise ngoba ndiyazi uba imali enjini sayifumana phi. Wathi ngosuku olulandelayo kwakhulu ethi xa ukhangela incwadi zale moto. Amen. Ndafunda amagama aphezansi. Atshoyo uba le moto isenayo iwarranty. Amen. Ngenqeni imithandazo yamareform. uThixo wandinceda imoto yami yabhataleka injini entsha. Kodwa noxa sibakhona izinto ezimane zindibamba. Kuba namhlanje bafike late. Luqhaqwa kweviri uza kwami qha naqomba anze uThixo kuba ndikhwele naba iviri liqhabukile. Hambe garage phana liqhabukile kodwa andizolitshintsha. Sawuza ngalo linjalo. Ngibona ngomso. Ubona nje ishungu lapho yakho. Badingqamele kule ndawo. Inkonzo namhlanje ngiyivemba igquma kwasemsebenzini. Nyanzelisa noxa ndiphuma ebusuku kuba ndifexisha ndiphuma emsebenzini ebusuku okona masiba ugayi sendiphumile andikaphumi. Kodwa saba kule ndawo. Yes. Kufanele bangomso ndiphana after 6. Nyanzelisa uba andizungeni after 6. Yes. Bakufanele ndikule ndawo. Ndifuna ukuthi ndibulele uThixo ke ngenkokheli yethu ndiyenda newari umsebe okona ndingabonakala emihlanganweni. Ndanewari kodwa ndicela uba namhlanje saba Futhi uBishop wami uThixo cela nomama andipha amandla. Amen. Iminyaka emininzi ngoba imisebenzi iyabonakala. Amen. Noxa abanye bangathi abayiboni. Kodwa imisebenzi iyabonakala. Hey, vuyabe. Ibe vuyabe.
Amen. Inkosi noxolo mayibe nathi. Mandibulise inkokheli yenkonzo, inkokhelikazi. Ndibulise ootata bonke benkonzo, uJogogosa ngasemnyango. Ndibulise omama ngelenkosi kama Amen. Bishop namhlanje ndize nje nombulelo. Amen. Ndibulela izinto zonke endidibene nazo ngo-2025. Kangubelula bawubishop nomama bishop. Kuba besingqongwe zimbiza zokufa kwifemeli yakwaGeorge. Sifihle kwade kwanguSeptemba. Oko besiqale nge-21 ka-April ubuya kwethu ePasikeni imnandi yaseBhayi. Oko saqhuqa ekufeni kange siphinde siphumle. Kodwa iyale nto kwendithi ndiyambulela uThixo kwezo zinto zonke. Ngoba ndiyacinga intoba ebafuna ukundivavanya uSathane ukenzela abone ukuthi lupho lukholo ndikholelwe kulo. Mandimbulele nonkosikazi endinaye. Ngoba ezi zinto bawubhishophi sithi sesisemtshatweni uthi kwawufika ingxaki athi bendingaziqondi into zakokwenu kanti zonke zixhomekeke apha kuwe. Ngoba ndiyimphekaya bawubhishophi ophangelayo. Yiyo le nto ndithi ndizobulela kwezo zinto zonke. Ndimbulela naye into yoba azi into yoba ebengene kwindawo enjani. Uba ebecinga bengene kwindawo emnandi azi into yoba zikhona izigigaba azawudibana nazo. Yiloo meko ebendiphila yona bawubhishophi. Ndizinyanzela ukuba lapha kule nkonzo ngenxa yemeko omsebenzi into yoba ndizobulela uThixo umthwalo ebendinike wona. Ndibulela ifemeli yakwaNgcoko kuba kuzo zonke ezi meko bendikuzo ibilapha ecaleni kwam. Ibingekho nje awuphungulwa okokuba izomchaza. Ibingene epokothweni. Le nto izizihlobo. Hayi ke bawubhishophi nomama bishophi. Nge-reformed. Mama bishophi enkosi ndisapoti sakho kutata. Ngoba iba besingekho besingeke sibe yile nkonzo. Kuba umxhasa uba naye umnandi kunje. Eyona ibinzima bawubhishophi kuhanjelwa kushiywa ubrada wam uGosa. Ngoba laa ndoda ibingaphangeli kodwa ibiyintonga yam yasekhosini. Bengingumntu efemelini akayoveli ngemali. Uyiveli nangekunceda nje. Ngoba ibiyindoda ibisithi leya mna bhuti ndinikela ngamandlam. Ndiyababulela nabantwana endinabo ukwenzela bangixhasa kwezi meko zonke. Wavela bawubhishophi ne-reformed. Umbhalo wenu usephaya. Uyazi xa ndihamba bawugayi ndiyahlonipheka ngexesha ndingenanto. Ndihlonipheka ngenxa yale nkonzo. Ngenxa yathi yazofihla ubrada wam kwabonakala into yoba sihlela ngacaleni kwakhe. Ngoba uyayazi into yoba uthi ngeli xesha ukhonza uthi kanti uhlele ecaleni kwenkonzo. Yenza kwanyakaze metele. I-reformed. Ndizobulela nina ama-reformed. Ndiyamthanda umntu and ndimthanda nyhani. Yile nto uThixo engasanipha amandla kwiinto zonke. Nawuzalisa umzi wasemetele. Yangathi ayocawe kuyicawe kugcwele nina nonke. Sasuka ngoku yajika nentlungu. Yabe ubumnandi. Ngabona into yoba ngoku sendinamagqa ngoku. Ngoba ndiyabona into yoba heyi sitsala intsimbi enzima. Anyanisile babawo xa bathi sitsala intsimbi enzima. Ngabona abakhulu behlehla ngoku xa ingena i-reformed. Kuthiwa kuzwe emfihlweni. Kuzwe emfihlweni. Athi ayikho into enje. Ndithe kubo kwangaphambili xa kuthiwa ayisake siqokelele. Ndathi akuqokelelwa apha xa kulungiselelwa.
qokelelo bangaba nithetha nge-20,000 anithethi ngoba ulungiselela i-reform ulungiselela i-branch funeka uba uyalungiselela ulungiselela azothi kum emfondini nento ubuyithetha ubuyazi nento osina-reform ngezinto zonke nizenzayo ebantwini beningayenzi kum eniyenzile nakwabanye ndayibona yiyo le nto ndizombulela u-2025 ubunzima kodwa nandasula inyembezi kwiinto zonke nangoku ke bawubhishophi zikhona itshalenje emsebenzini kodwa ndicelile lena yoba ndizoba lapha ukwenzela into yoba ndimbulele uThixo ndingambuleli xa kumnandi uThixo ndimbulele nangoba bunzima ebendinike bona ndenza into yoba ndiyithande ngakumbi le nkonzo ngelenkosi igama amen. Andibulele qala ndibulise bishop wethu kunye nomama njengabantu abaphethe ibandla bakhokhela le nqwelo bebengena mayikhokheli le nqwelo ngoba nabanesinyanyo silapha ecaleni kwabo tata uGondwana esisuka kude sitwalile ama-reformed onke ke umongameli nomama befundisa kunye nolutsha lonke ndifuna ukuyama kulaa ndawo ithi i-reform
inkosi yenkonzo. Yes. Kuzo zonke indawo sihamba kuzo ayikho inkonzo efana nale. Amen. Indlela eqhuba ngayo nendlela enhle ngayo isinxibo sayo nendlela enazo zonke i-spectacles. Kuyabuza uba nenza njani nina nibe nazo zonke, nibe nootata, nibe noomama, nibe nolutsha, iingwevu zizikaweni zikhangela indawo ezonwabileyo. Kodwa ndifuna ukuthi le inkonzo ayifani nezinye inkonzo. Ngobana xa sijonga imeko esiphila phantsi kwayo, ifuna ukuthandazelwa ngamandla. I-reformed ke Thixo usecaleni kwayo, andingayikuzo ezo nto ndizeke. Kodwa apho ndifuna uza khona, eli xesha lakaDisemba lixesha leziyunguma. Abantu kana kufuneka kuziwe enkonzweni bezokwenza umbulelo wonyaka wonke kwizinto abantu abazenzele uThixo. Abantu abanaxesha lalo. Ungeli xesha kanye baye becela into ekuthiwa ngamavivi ingane esibaneni. Amen. Nala mama sithe asikwazi nakancinci into yokubana singezukwenza umbulelo. Izinto ezisehleleyo phaa kwelaa khaya zibe buhlungu, kodwa sanalaa nto ithi kule minyaka ndicinga ibe yi-5 ndingena kwisibhedlele ndikhutshwe kwesi, ndibheke kwesi, ndikhutshwe kwesi, kwase kuthiwa mandiyolele ngobana andizokubuya ngokwesi. Ndiyile eMakhiwane, ndiyile eFrere, ndiyile eVictoria, ndiyile eGida, ngoku bendizawuthunyela eKapa. Kodwa ndathi andizowuyolela. Amen. Ngoba uThixo ndimkhonzayo uqinisekile ngayo. Yes. Ndathi into esasiya kwi-operation sonke, eyona nto babuya bezigogo, mna ndatya ndiphuma ndathi sabana kwakutya kwam benindinike kona. Izolo benithe mandingatyi ndizawuye kwi-operation, ndifuna kwakutya. Bathi kutheni ethetha lo? Ndathi ndim ndifuna kwakutya. So ezi zinto uba wena uyazinikezela ngawe, uyawunikezela, kodwa ke nina ndathi ndizawugoduka, ndathi kwabantu mna ndizawuhamba. Xa sangomntu ndizawudishatshwa, ndizama ukubulela bethuna izinto esizenzelwa nguThixo esizibalayo. Abantu abanambulelo. Suka endaweni xa uyibona uba ayiyo, sude ufune ukuxelelwa ngumntu. Andibulela abantwana bam abathe into yonke bebona le nto, bebesithi uba ufika noosesibhedlele bafike balile. Bathe xa bephuma, I mean xa ndiphuma mna, athi tata suka apha. Awu madoda, abantwana bathi yayindima babayizise kule ndawo. Bathi suka apha,
wathi nomncinci uba kusuke ndiza kushapha bethuna asizame ukulasa okanye cinezela ezinye inkosi kodwa ke ilizwi lomntana ngexesha lithatha khangela uba lawuleka kanti bazi ndizisa kwindawo efana nale endithe ndakufika kuyo bawubhishophu ndibekudala esibhedlele ndithi uba ndiyagula kuleva endlini ndithi kula mama zawungena egadini bekuthiwe ndinamathambo ndathi uba la mathambo enzele uba igadi yam mayibe nje ingathi kumazo asiyovana ndingene egadini ndisebenze kunjani nje kuphela imini loo nto yandenza into yoba namathambo alahleka ndawazi uba ndibulela amandla kaThixo ukwenzela into yobana olu lutsha uyazi into yokubana ile nkonzo yasereform uba liyibambe ngolu hlobo liyibambe ngalo soziphela impela kuThixo isithunywa sasereformed siyenze le nkonzo ide zibuye zonke ezinkonzo zizayo. Yes. Ayikho inkonzo efane nale nkonzo njengobana siyibonile and kuThixo sinethemba uba uza kuyenza le nto siyifunayo. Amen. Makhe kuthandazelwa abantwana mani sonke ke sithethe ngazwilini kuphele ezinto zityiwayo singazaziyo khe babe neminqweno leya sasinayo yokubana xa sibadala sifuna ufuza ootata othile notata othile sibe nemibono kodwa uthi xa ubajonga ufumana uba imibono kubo bayazi kanti ke ifundisa ngethile ke ndathi ke kwenye igame ndathi sibe nelakho ubana sibe noba ubhishophu ofana naye siphinde sibe nomama ubhishophu ofana naye. Uba bebengadibani ngekho ngexesha 2023 besiseJoburg le nkonzo yayina 35 branches. Bathi ke abantu kuyathethwa ke ngumntu xa esenza into entle yabe into entle ayithandwa ngabantu akholwa nimbi uzawuqhwatyelwa izandla wenza into erongo kodwa le intle bazayithema gama kulelo xesha ke thina sifuna into yokubana siqinele kanye le nto ithethwayo into yokubana uThixo yena wayeyazi uba ngexesha elithile iyawuba khona inkonzo nolinye eza kubatsala abantwana babantu bangenisawona ngaloo mazwi reformed akho nto ndinayo igolide nesilivera nayo enayo sakuthetha amazwi wona azayenza le nto sithi zininzi izinto ebesinozithetha kodwa eyona nto ibalulekileyo nje kubana bishophu uThixo makamnike amandla ke sithandazele utywala ke sithandazele itiki ke sithandazele okungafunani kwabantu ifamily azifunani. Amen. Loo nto ke ngoku isenza singayazi uba sibheka kwephini ngayo ngaloo mazwi bethu na enkosi. Eliwa mindiba Eliwa mindiba
Sehle nabo. Amen. Yokuba bazana manje abangekho zitheke. Amen. Nam ichukunyise ngando kimina. Amen. Amen. Takonda manzo mapa no banayo nese. Amen. Siyamba into ephilisa umuntu kamazi. Yes. Hallelujah. Ungayimamela yonke into ethethwayo kodwa noba ubheke emzini. Amen. Into ephilisayo izwi. Eyona nto indityayo sasihamba sonke endleleni. Sure. Nomnewalo. Kodwa apha endleleni umuntu hamba bhedeke bokisho. Amen. Uthena tabe ngenkosikazi yabona ubhedekile. Amen. Wabhedeka wayishiya inkomo. Oh Jesus. Wafuna enye inkomo. Amen. Kanti besihamba kakuhle siphansi kopamakazi. Amen. Into endayithandayo safika apha sizwa noba umzimba abanye bamazi abanye bamazi.
weza nathi uba umsindwana kule nkomo la asinikeze into endiyithandayo ke phambi kuba makasinikezele kule nkomo sithathwe ngumakhulu wethu oyintombi emaqoqweni wathi bantwana bam libomvu nje ndiliqaba mna mama ube nenqindi abanye abantu walutha abayazi into wafika apha esathi wathi kuba ubhishophu abantwana bam bonke nesizukulwana sam ndiyanikela mna andizange ndabona umnyango isithunzi wasinikazile sahlala esitulweni sabhala sihambile naye uba makhaya umani ndithe abemnyamezele uba ndayinyamezela enkohlakalo yakhe ndayinyamezela kodwa uthene kagxothe umtshana mno uthene kagxothe umtshana ndaqonda ke undixhobisile nam igazi lajiya kulamanzi ndaqonda yahamba uba uyahamba ndahamba njani kuthe kasi sisenyanyeni phaa eKapa bathi abafana hamba ucela ubhishophu kwela xhegwazana lakokwabo ulaziyo heyi ndafuna ndizawuhamba nabantu intliziyo yam yathi hayi mani uceza ukhona ahamba noba uceza emoto ebusuku sawutsho phaa kwababuso safika phaa eyi aqonda uba kutshisa ibunzi ke sesifikile sangengeza wayena mntu sasimoyika kakhulu phaa ngugogo wakhe sasimoyika noxa engazanga asishawute nje kodwa simoyika hayi ke sathi mama sicela ubhishophu azosikhokhela ngoba asinangobini wathi umama yabona ke bantwana bam thanda into enye wena ungazimayo awunawuze umjikele ubhishophu nanini nawe ceza andithandi uba sewujikele ubhishophu ufukinyisa iloo nto qha yabona uba mandizomalenza ndaqonda ke andinawungeni nam namhlanje kule ndawo ndizocelela kuthixo uba nam ndimoni uthixo uyandazi noba ndingazifika kanjani uthixo uyandazi ekusukeni ebuncinaneni ndide ndangaka uthixo endazi enye into eye yabangela uba mandimekele ngawo umninawe uthi xa ebalisa ibali
ungwale enkonzo yamngqina ungwale enkonzo kuba ke eyona nto ingxaki wasweleka abantu abathathu kwikhaya. Amen. Uswela kwabo bonke bafikwe nguba umakhaya. Yona nto endayithandayo ke leyo. Namhlanje ngimile le ndawo. Amen. Ndizothi ndicela uxolo. Ndicela uxolo nje bawubishop indlela yakho ingangakhanya ikhanya kaka ungadinwa sithi. Amen. Sabonga thina. Hallelujah. It's 4 minutes, it's 9 past 4. Kuseka abantu abezecela unxiba abazawunxiba. Kondenzela ukuba ixesha lenkokeli lingapheli. Masithi nje speed up ukubuza, then nangoma sike sibambe nje kancinci. Kuba siyayifuna la ngoma xa sizawugqibela. Ukwenzela into yoba sibaleke incilikinti kakhulu. Enkosi. Amen. Mandibulise ke kutata uBishop, ngibuseke kutata bonke abalapha nakumama uBishop nakumama bonke ngibabulise egameni elihle lenkosi yami uKristu Yesu. Amen. Mna ke ndiyaziwa kakhulu andizuzazisa ongandazi uyandibuza pha kutata uDiko uyawuchaza yena. Amen. Ndikhonza ke kwala bandla lase Church of the Holy City. Ndihlala eKomani kulaa ndawo kuthiwa kuselomzamo. Amen. Ikhaya lam ke ndiphakula ndawo kuthiwa kuseTilton. Indawo yokude kakhulu xa uleqa ngapha ngaseKatikati. Amen. Ndingumqwadi ke uDikela uNoni uCwebane uNomatyala uMadlinkwana ngahlamba. Into ebangela uba ke ndibe ngusonjebe kukuba ndingumntana wentombi bekufanele uba ndinguthando. Amen. Into enayo ke ngelaki ndingumntana wentombi onengqondo. Kodwa kuthiwa abantwana bentombi ababinangqondo. Kodwa mna ndayiphikisa loo nto ngoba ndaba ngumntana wentombi onengqondo. Amen. Ndibulela ke isithunywa sale nkonzo nam ngokundamkela. Ndicinga uba kokwesithathu ndisiza apha kule nkonzo yange-31st apha kwesi sikolo kule nkonzo yase-Reformed. Amen. Ndiyabona uba ke isithunywa salapha siyandithanda kakhulu ngoba ndisendithi sendisonqena ndiqonda uba mandibambe kufutshane sindichukumise sindityhale lapho. Bendiqonda uba ndiyakweka amakazi wami ibhantu ikwavenene yona le yakhe zininzi ke zibhantu. Kodwa ke ndathi hayi makazi akuvumi, kufuneka uba mandiye kule ndiqhele ukuya kuyo ndatsho ndezapha ke ngoku. Amen. Nditsho ukuthi ke uBishop uThixo akusikelele
kakhulu noba okhokele nabo inkonzo anincede uThixo ngakumbi anangezele ndibukela abazalwane ngoba balekapha nabatate ndiqonda hey kwezinye inkonzo olu hlobo babaleka ngalo bekwawuthaka esavana ngebhungu ngakumbi ngeli xesha lonyaka amen isavana iyawuthaka ngebhungu kodwa apha hayi ndiyababona uba bayatshabadula unjawunjoku bayatshabadula khona indawana nje lengathi bayatsapha nala mashiya wabo wentaka bawafakele emehlweni ahlela athenye kwezinye udibana nawo sejinga ngakumbi kweli xesha lonyaka amen ndifuna ukuthi ke ndingqinela ubawo lo besithi inkosi yebhani kuyabonakala uba kuyathandazwa apha kunzima ufumana abantu abatsha ngeli xesha bezimbonzima noba ubafumene iba lilishwa into uba ubafumane bekwazi utshabadula ngolu hlobo batshabadula ngalo apha amen uyubabone uba vele kubanqande ngokwakho bangabasatshabadula ngoba isavane utaka ngembungu amen nditsho ukuthi ke bawubhishophi uThixo basikelela abantwana bakho abagcine benembeko benje ngoba kuyimbeko ukuze ecaweni umuntu esopa ecaweni akuncilwa ndifuna ukuthi ke abantwana basekhaya uThixo anincede anikhulise ngakumbi elikholweni enkosi Jesu manthathe ithuba ngibulise okokuqala kwifounder yebandla enguYesu Kristu ngegama lenkosi amen. Ndibulise kuba ubishophu ngelinkosi igama amen. Ndibulise torhwana nakutata wam ngegama lenkosi amen. Ndithi kuma-reformed onke phela happy new year kuba akhange ndifumane ithuba lokuba ndigaxe nani ngo-12 ndisesendlini ndicela uxolo kuqala andithelelanga ngexesha elifike ngalo ndilwa nosathane ndisuke sekuleyithi kakhulu kumhlaba wasePethe kwanyanzeleka into yokuba ngabana ndilwe nosathana ndide ndiphumuke ndizofika apha eyona nto ndifuna ukuyenza ndifuna ukubulela ndicele ezo nto zombini nje qha kuba kaloku xa ungathi enkosi emntwini xa iphinto uyayithatha ngaphinda kunike xa usithi enkosi ubangela into yokuba ngabana nangamso aphinda kunike okokuqala mandibulele uThixo ngomzalo asinike wona amen angangampha amandla athi amazwi akhe awasikhulisa wasixelela wona siwabamba kude kube ngento phakathi ngoku sisamile siziinkokheli kwindawo yonke sikuyo ngenxa yokumamela amazwi esawaxelelwa ngumzali ma-reformed mandibulele uThixo ndimcele into yokuba ngabana andikhusele kuba ndisebenza umsebenzi wengozi kakhulu andizigadi ngokwam kumsebenzi endiwusebenzayo ixesha elininzi ndichitha kulo msebenzi uyingozi ndihleli kuwo andizigadi ngokwam kuba owam umsebenzi awunayo i-second chance ubuke wabhuda nje kwenye uphelile ngawo kodwa uThixo ukwazi ukundikhusela kuba esandikhusele nangoku ndiyambulela kuThixo kakhulu ngaloo nto ekuhlaleni ndingumntu ophakathi kwabantu ndenza umsebenzi oyingozi kakhulu kodwa uThixo wabeka inkwenkwezi phezu kwam kuthi sekunakama bonke abantu kodwa bavele abantu abayazi into entle bathi not yena ubekwe sithi ndiyambulela kuThixo ndiyacinga into yokuba ngabana ligazi uThixo walinika ifemeli yasekhaya
into yokuba ngaba xa siphakathi kwabantu noko masithethe simameleke okanye sibe ngumahluko phakathi kwabanye abantu. Hayi ma-reformed ayikho ifemeli uthixo ayiblese ngoku ingathi le yasekhaya. Lezi zeno zonke azifiki kule yasekhaya. Ndiyambulela uthixo kakhulu kuba usasigcinile. Uba uthixo bengasigcinanga ndiyacinga fanele uba ngesingakhonzi because yinyweba into yokukhonza. Abantu abaninzi bayayifuna but abade bade bakwazi but thina sinyamezele sisakhonza. Ndimqebelela uthixo mandicele ke ngoku. Ndicela uthixo kuba kuthiwa ukuze igold ibe nevalue kufuneka iqale itshe igqithe emlilweni. Ngenye ixesha imililo esigqitha kuyo sicinga fanele uba siyanhlontwa kanti uthixo uyayazi into yokuba ngabana ukuphumela kwakho apho ukhwaphuya khona. Ndicela uthixo abe ngathi uyaqiniseka kuba izinto esigqitha kuzo zizinto ezibuhlungu kakhulu singabantwana uzisole ngenye ixesha uqonda uba kanti kunje uba mdala kodwa uthixo uhamba ahambe aze nempendulo. Ndicela uthixo andigcinele yonke ifemeli yam. Ndinonyana ndisamkhulisayo otalented kakhulu. Isport akuso ayisosport sabantu abamnyama, sisport sabantu abanomona kakhulu. Kodwa uthixo uvele wabeka inkwenkwezi phezu kwakhe ugqwesa awabethe onke amabhulu ase-Western Cape. I-Western Cape yonke imelwe nguye kwinto yecycling. Ifemeli yethu uyibeke ezinkwezi. Ndiyambulela uthixo ndisithi ndiyamcela into yokuba ngabana amqhubekekise. Amen. Abheke phambili kuba ezinye izinto azenzeki ngokuba kuthanda thina. Noba singacinga fanele uba sibright kanjani kodwa ezinye izinto azenzeki kuba kuthanda thina kuzube kuthanda uthixo. Ndiyacela ke uthixo andigcinele zonke izinto andiphe zona kuba ezinye izinto siyakuthanda ukuqhayisa ngazo sicinga fanele uba kungamandla ethu kanti ngaphandleni kothixo asingeke sibe nazo. Kuba elekuba kusista ndivuka ndinento entsha. Ndiyambulela uthixo uba andigcinele zonke andiphe zona. Andigcinele inkosikazi yam, andigcinele abantwana, andigcinela obrother bam, andigcinele bonke abantu abaclose kum kuba ndinjenjenje kungenxa yabo ngobusupportive babo. Ndithi ke andifuna uthetha kakhulu kuba kuthiwe ixesha selinye kakhulu kodwa ndimbulela uthixo nangani ma-reformed. Ukhona umntu othe wathi nibe ngabazali sinefemeli ezimbini, sinefemeli esizalwa nazo sibe nefemeli zakwamoya. Kwiinto ezininzi nibonakalise ubufemeli kuthi. Ndifuna ukuthi niqine ma-reformed ningatyhafi kwinto yonke enzekayo, ningatyhafi. Niyazi into yokuba ngabana umntu unamacala amabini. So kuloo macala amabini makuqaqambe eli lihle likaThixo. Ngaloo mazwi ma-reformed ndifuna ukuthi enkosi kakhulu nangokude ndizofika apha kuba bawubhishophu ndize ndibaleka kakhulu. Ndiyacinga fanele uba omnye into ebenothi ndicela i-challenge kuthixo kangangespeed ebendibaleka ngaso ukwenzela into yokuba ndizofika apha. Kodwa phakathi kwezonkungu lezo zinto zonke ebendigqitha kuzo ndibaleke ndade ndazokufika ndabe ndiyafika apha. Enkosi Thixo wethu. Oh,
bonke abakule ndawo. Ndibulisa isithunywa senkonzo. Ndibulisa iinkokheli zonke zebandla. Ndibulisa iinkokhelikazi zonke zenkonzo. Andidelanga nto. Kodwa nje akuvumi ukuba mandime kulaa ndawo. Amen. Nkosi yami. Ndingezi kule ndawo ngenxa yokuba ndifuna ukulungisa intliziyo yam. Amen. Ndilungisa intliziyo yam ngoba ndinombulelo omkhulu kuThixo. Ndinombulelo omkhulu kuThixo futhi andixoki. uThixo uye wasibonakalisa kum ukuba unguThixo. uThixo wathi ekugqibeleni ndingazi ukuba ndiza kwenza njani. Ukufihla ithambo lomntana katatam nomamam. Andizange ndasokola ukufihla, kodwa uSathane uye wavela. Futhi engaveli kude, evele efemelini yam. Amen. Utshaba lwam lusendlini. Utshaba lwam nandedwa lusendlini. Ngoba ngoku ndishiyeke nomntakwethu. Umntakwethu ofana nomntana omncinci. Amen. Umntakwethu ohamba abafuna uyakhona. Ndizazi ndandina abazali, ndizazi ndandina umntakwethu. Kodwa ngoku yonke into ijonge kum. Ndicela uThixo andenze ndingabhekabheki, ndingadlali kusi, ndimkhoze uThixo ndijonge phambili. Ndibulela ibandla uThixo awathi wandinika lona ukuze ndilamkele kwiveki ebifihla ubrother wam. Ibiyiveki yezinto, kodwa uThixo waphakama kwakhwela uThixo. Abantwana bakaThixo bakwazi ukudibanisa amehlo kunye nam. Ndibulela uThixo inkokheli nenkokhelikazi andinika zona. Futhi andizibuleli ngenxa yokuba ndibonisisa abantu. Ndisibulela deep down in my heart. Ndisibulela ndingazenzisi. Ilizwi elithi uYehova ngumalusi wami, hey, laphakama kum. Xa kubetha intsimbi yesibhozo, kodwa bekubekwa yona umntakwethu uyafihlwa. Hey, bakwaqana abantu ngoba abantu abazungathethi, abantu abazungazenzi into zabo abazenzayo. Hey, bekunzima. Hey, kodwa namhlanje
ndiyacinga uba ziinyembezi zam kugqibela. Yeah. uThixo undivuyisile ekugqibeleni futhi ndashana nesidima kwesastrata ndatsho ndazidla noba ndiyaphuma ngoku ndiphuma ndisiye enkonzweni eyaziba yinkonzo enesidima. Ndizidla ngomama notata, ndizidla ngabantakwethu noodadewethu, ndizidla ngolu lutsha luze ngobuso elizweni. Xa beluzozibonakalisa luzothwala ubunzima bam obendlu ndashiya indawo, imali yona andinayo. Amen, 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 andikwazi ndamezela makabonga uThixo, andikwazi ukuphuma ndingathethanga, andifuni lahlandlela makabonga uThixo. Ndiyabulisa ndithuna, ndibulisa kuba bishophi nemambishophi uyakutsho kutata kwasangasenyanga, ndibulise uyakutsho kumama unkosikazi ngasenyanga, ndibulise ulutsha, ndibulise umzi wasesatha ngegama lomfeli nomvuli wam uYesu Kristu. Makabonga uThixo. Unobangela wentoba ndingakwazi ukuphuma ndingathethanga kungenxa yezinto endizenzelwe ngusomandla. Amen. Makabonga uThixo. Bantwana bakaThixo, eyokuqala ndisuka eBhantu. Yes. Ndisuka eBhantu. Ndisuka eBhantu ndingumntana. Makabonga uThixo. Ndisuka eBhantu ndingumntana ndingazinto. Makabonga uThixo. Bantwana bakaThixo, kodwa kwenzekile ndafumana iripoti. Yes. Makabonga uThixo. eBhantu bendingayazi uMateyu 25. I mean 88. Makabonga uThixo. Kodwa ndithe ndawufika eLifonti ndamazi uMateyu 28. I mean eLifonti ndamazi uMateyu 28. Makabonga uThixo. Ndicela uxolo ngoba ndizawubulela kuThixo. Ndiyacela kuThixo. Makabonga uThixo. Bantwana bakaThixo, ndithe ndawufika eLifonti ngoku ndinabantu endibheka.
makabonga uthixo ngibone kabantu Yes. ngoku ndinesidima emntanami Yes, mama. ngenxa kathixo ayona yam ngenxa kathixo andizenzelanga isidima ndisinikiwe nguthixo wasendifona makabonga uthixo bantwana bakathixo ndizamtala into enye ke ngokuthi kubantu abini ke bona abommeleze elukhulwini Yes, mama. abommeleze elukholweni Yes. ndize ngekhumbi endigcwele endandikholanga makabonga uthixo ngake ndihambe ndicela ndithi kandidwangise makabonga uthixo ungenxa kasona makabonga uthixo ndibashiyile tata ndibashiyile unoba ndibandibashiyile sezintsuku yemthatheni avanse sezintsuku kaloku anabantu batsha aba bantu abakaphumi Yes. ngoku basolonwabeni ngathi mandayeke mandingabahluka ngoba mna ndiyathanda umntu kafuni bonwabe Yes. andifuni umsuswe konwabeni uzawususwa nguthixo ekonwabeni into endiyifuna utha makonwabe alazi ixesha lenkonzo makabonga uthixo yabulela kuthixo ndimbulele uthixo ngento wandenzela yona wandithathela abantwana bam bonke wabaphosa engondweni saze ndiyilibale loo nto andinayo umntana ongakhonzile noba uyathinisa uthinisa eyazi wafuneka ebheke enkondweni makabonga uthixo ndiyamthanda uthixo ngabo ndiyamthanda and ndingamfaki uthixo ndimbulela uthixo ngezikwandise zona ndifuna zonesa kule minyaka ndinike yona ngoba unobangela uba ndiyicela uba ndongeza andoyiki ukufa andoyiki ngoba ndakhala amakhala noba ndifile ndiyazazi ndiyaphi iyona nto kha endoyikayo ayikaqinile nqwelo ayinakuqinele nqwelo kala ndizaqina inqwelo ndibona uba nanku umntu ozayilisa kandingekho nantu into endiyifunayo nantu into endiyicelayo cela impilo enye uthixo nendibulelayo phale ndini akho mntu uphangelayo ndamkela i-2000 kodwa andingene nesitoro Somandla. ndocebisile andinato ndithi abantwana bam balele bengatyanga thixo ndinika amaqhinga yandinika uthixo amaqhinga andizumxoka ndiyabulela ngaloo nto yandinika amaqhinga kulo nyaka kuluphelayo befundisa abantwana ku-grade 12 babini bayaphuma kungena abanye ababini ndithembele uthixo nababini bazawungena baphume kuphela makabonga uthixo ngaloo nto ke ndifuna uthixo uthixo bakuvulile uyasihlutha into zakhe funeka ubulele ndibulela ngezibuhlungu andinike zona ngoba ndiyazi bakubeke ngandinikanga ebezazinika abantu ndimele into ezibuhlungu ndikhonzele into ezibuhlungu ndikhonzele into ezimnandi zonke nto funeka zihlapha kum zizondomeleza inkosi Eli Baba! Eli Baba! Eli Baba!
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Sibonakala silayita sivuselela nezithunywa zabantu ezileleyo kulanda kwaKalvari. Sibonakala isithunywa saleyo ndawo sisiphakamisa kulawo kwaKalvari. Amen. Ngizobonga amandla kaThixo ndithi enkosi ukuthi andinanto.
Siya ekuvaleni. Ngibulise ukuqala mthatha ubhishophu ukwehla kumdadu umongameli asefundisa abakhoyo ukwehla kwezihlalo zabo lokhu ngasemnyango ndize kumama wethu ubhishophu ngibulise kuye nakwimongamelikazi kubafundisikazi ukwehla kwezihlalo zabo lokhu ngasemnyango ngibulise nakulutsha nomthinjana abantwana abangakwazi uzikhethela inkosi ngegama lenkosi ndiyabulisa andizobamde bethwa nje bandisonana bendifuna namukhwethwa mbeke epleyitini ndaziva ndisifilisha ndinesazela ndithi oko nje ukuthi enkosi ndizela ukuzothi enkosi baba ngezinto ndenzele zona kuba kaloku asimandla am ngamandla avela kuwe ndibulele nangefemeli le yasereformed athe walipha yona abantu abangabantu abanobubele ndabulela kakhulu nge-reformed ngokundixhola kwayo yabuya yangifaka phakathi kwayo yangenza umntu ebantwini ndiphinde mbulele kakhona tata ubhishophu nomama ubhishophu nangempilo yomntana wami obuleyo kuba ubangaba bebengekho nakwela Kapa ngekuthethwe enye into mhlawumbi kumafungwashe wami yambulela uThixo azabandisele into zonke abazenzayo abaphi intsebenziswano kwinto yonke nalapha ebandleni ngicela loo ntsebenziswano sithi nathi sicela uThixo nakulo nyaka sikhoyo asingenise ngabantwana bakhe nakuwo asigushe phansi kwephiko lakhe acela isikhukhukazi sikhusela amantshontsho asiphephise kwizinto ngezinto unqweno wethu lowo kwananjalo nakwabanye xa bejika bebuyele endaweni zabo sithi unyaka omtshozele ngamathamsanqa uThixo uzabandisela kwiimfuno zabo nakwiminqweno yabo kuba kaloku uThixo uyalazi ulangazelelo leentliziyo zethu le ndithi kuMariri lafumana izihlobo and uThixo uthumela umntu ukuze azokunceda asihlangula Mariri kwinto ezininzi sithi enkosi uba ungabantu osidibanisile esizibona namhlanje bazifemeli futhi bayinto yonke futhi kwakuba nzima sililele siyabulela Thixo sibulela uba unga angasimanya ahlale isimanyile esigcinile ngentsebenziswano enkosi ndiyabulela Athu Yesu semasange yemuqondeze
Ma.